kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Day off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot ngamin, apay ka daya. Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni Nanang. Sa dino kumamot ngay, Ag-beach tayo manmet. agbits lagayam, masadutak. Ay nawaw, italaang manan ang makapagbanding tayo. Saan mat amabalin aday talatan agtrab-trabaho ti ar-aramidem. Ikam mat iti oras dagiti putot mo Masadutak nga rod, apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo, awan mapanlugak no ka. Kasano nga rod ang makatrabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ay, Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog? Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay ko mananang. Adda ko masalud-sudekan ka. Ibagayo latan no anya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya, kanak ka. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anwan nyo matikas ta akawas, nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan matuloy day a plano tayo, nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot, nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita ken kuana. Saan amabalain asan amatuloy ti outing tayo? Agsarita taman, Patricio. Ha, apay ka dinanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot iti outing ti pamilya tayaw, Sa anak nga rod anay ruwam iti kakasta na. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutam? Anyat kayo tiyo asawan. Nakasagana akaw. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayaw. Nawatam ka day, Anya, Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. wan angam. Ayaw anong ti adu pay angam. Mapantayo amin ta day off mo mat inton Lunes. Ipadas mo ti san asumurot na. Dakas ka talaga kanya. Umisem ka ta picture tayo man matlakay. Masapul ka di bay? Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Nagkatulaki ting ammom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akas tamanan ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para ag picture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak mananda dyan ka. Nukas ta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kadsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya, Kita am tila nga nakadagiti picture tayo. nan kita mananakaw. Kitaan nyo saan makaisem? Adamay saan nakaisem, ngamadlaw mo't napilitan laeng. Aywan. Apay akastoy ngay. Nuda tayo a pamilya na ti kadwana, saan makaisem nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isem na. Naglokon da jay nga asawam. Kaya't nang samatin. Tingiwat yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga nuapaanak manan. Nakitak dagiti ladawan nyo nga impose mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga rudan Mari Ursula. Nalpasan amara Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan makaisem. Nakitak nga ruday jay Mari.
Dagiti putot na ti kadwa na, ngam kasla saan anaragsa. Ay, kanayon nga rod akas jay mare. Saan siguro an nairwam iti outing, wenno saan laang a photogenic. Ay na mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangana, kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas tamare. Masapol siguro ani Gilbert agayim na ati kadwa na nga agawting, santo agisem mare. Anya? Naimbaga bigat mo, pare Patricia. Samrot ka, tagkapita pa'y pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Andala na patag na ibagakin ka. Anya dayta? No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakit mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinobya. At dabasit a pagsasangwan tayo pare. Ay wala, umayak pare. Ngam siyak laang ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo idaa. Tapno adu tayo ang maurnong pare. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurot day jay. Kasaritam ngamin itinasaya at pare. May mayat mo't laang no siyaklatan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. Nung sumurot ni bakit ko, awan na. Sa anak manen akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak ayan. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinubya na itagad. Isumit lagayam amayat timud mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayim mo. Ah, No tigayim mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. awanan ti ado asao. Itad mo kid di ti kagatagad nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Same price lang ta amanong. Awan mo't nagbaniw. Ikanak nga ro iti dua abote ading ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos mi dayta. Adda impos tinobya ni Gilbert aladawan da idirabi eh. Kat kas makita, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay akas na ti panagkitam kanyak bakit? Anay ko, apay ngagsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat basol ko kun kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Numabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man day ti picture yu idirabi eh. Kita Anay ko, di naklapigusan na. Makitam, Anay. nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, mayat ti isem mo. Ngamno da kami a pamilyam ti kadwam. Kaslag saksakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kayat mo ta ipakita amin ken ka, ah? Nakapigpig sa manenti sa Brenda anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo da iti aladawan nanang. Nan. Nan. Nilakay mo ti adda iti day taladawan anak ko. Kadwa na ti gayem na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Aywan. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. Ha? No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisam. Kasla adda rikrik na na. Dayta nga rod. Ngamno adda maibagakan ko na kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan day Patricio? Marmarwam. May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas man ang tigatanga, Manong Patricio. Tas anak mo tin nga ilutuan ni bakit ko. Adda manan siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pare Gilbert iti kalman. Kahit mayat ti isam mo. Ha? Kasano alam mo? Nabayagan day ta aparikot yo, Manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisam. Ngam no ti gayim mo, mayat mo. Nakaragragsak ka kadagiti ladawan nyo. Ibagak to nga rod ken pare Gilbert asan kami ngagpicture no kasta ngagkukuyog kami. Tapno awan parikot. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akas ta ti solusyon, Manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras ken atensyon dagiti putot mo. Kastameten ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, Manong.
Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero uno nga ayan ti atensyon mo. Tanagpamilya ka nga ruden. Agkalay sa da Gilbert ken tinubya na inton o may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wen latta ah. Nasaya at no agkasardamatan. Apay mo't bakit? Kanya tinasaya ati jay. Wen atap no ada kainagaw mo. Kanyat ko lang bakit? Kainagaw. Adamatan kang ka ah, no naawatan mo no saan ti imbagak. Awan mo't ti Malaysia kada kami ken pare Gilbert ah. No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga ada imbagak. Makauma mati agpalawag kang ka. Kanyat aramidom dito'y balay, paray. Adainyag ko nga arak pare Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngam saan ang mabaling agsyat ta ita? I know. Apay nga pare. Wan tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kameng. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apay nga palubos mo ay pare. Apay nga agpa-under ka adagos nga eh. Naipilit ko ti kayat kaw. Aga pa kami imot kinibagat ko, paray. May mayat no ramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyagmay. Awan riray. Dakkel tinagbaliwam, sipod ng asawa kan pare. Wan tadyak kayat ti riri, paray. Iso pasensyakan Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Ngata. Wen ata istrikto met tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumenda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan ah, naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipangpangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Wan tasaanan akas iti sigod. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday amabalin nga aramidak ti kay kayat kaw. Nasaya at mo't ata kasta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Jak kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tano da kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isum ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngem no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisam. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio ken kaday taaya? Italaang anaamwak ti may papaniti da ita. Ala, bayam. Kasaritak to, tigayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel tinagbaliwan na idinangasawa mare. Awanin kadwa nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di ano awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita ano makariknamot day a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa. Amumot day jay. Kaslawan panunot na no dadduma. Katduan tiputot na. Talaga ka di asaan mo akayat dagsyat pare Gilbert? Saanan, pare? Ay nawa, sino ngayon di ka one-on-one ko no di mo mutin kaya? Ni bakit mo, pare? Dagiti anak yaw. Ay nawa, saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko pare? Di Diyos latan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyam, pare. Nadamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkinaawatan kin ni bakit mo. Italaang anamwak. Ta italaang nga indano ni ading Ursula kanya. Ay ko pare, di... No syakti si ka, pare. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Naawang ti aramidan.
Iti kastakit saan nga agriri ni bakit mo? Agrubat tayo nanang, ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw, umayon. Sa dino ti papanan nyo bakit? Agpiknik kami iji karayan, apay ka day. Ne, apay mo tadi yung pakpakaam mo nga dagayang plano yung akasta. Gapo, taamok adi mo lang kayat ti sumurot. Sino tinangibaga asaan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Iti lang dayjay bakit? Saanin ita? Agrubat tayo na. Nanang, sumurutak met. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngem no mapilpilitan ka, agbati kalatan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa kan anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam ati ragsak iti ruwar, agraman ti barkada kat aglabas kan mapukaw da. Ngem ti pamilya kat agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.